El uso del teléfono durante todo el día te está causando un gran daño, pero no de la forma que crees. Deja que te lo explique. Ante todo, te ocasiona estrés y depresión severa. Súbitamente prosigue, con una rabia incontrolable. Luego, impredeciblemente, y sin previo aviso. Y justo cuando te confías de que todo te va a salir muy bien, Y Conchale se cae el internet y coges una tremenda rabieta porque no puedes seguir viendo tu vida porno favorito. Ragazzo,